Kaisa mangwi chakri bo makha, nung bo tangkha, bagan tisakha, bwsarok bo kaikha, Delhi o kaisa, parago kaisa, ar kaisa chakri, sikla to pore tongo, kaisa yakobo. Obo bebak Jisuni bisingtwi mamani, Jisuni bisingtwi. Ba, Jisuni maya phuru ang puila pa haidrop pho hal maya bukte hai tongmang, ei jora nung lang ya wasuk se. Jora rok asle. Kaitor no ang tini sujra o, ei jora no ang nungkha. Ang saichung tongphu o, kainwi tongphu o, ang mung suri ang mungtwi ma khlai o. O jora no ang nungkha. O lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song, ang Kubui Kok TV habanokni wngwi phaisok paijak, Kumarghat Bidhan Sabha bai khopjak, Sidungsora, Sidungsora kami oro chwng khnai mankha, Jisu Khristono poito khlainai eba khe Christian o kamio bo tongo hwnwi chwng khnai mankha. Bobo hai khe mankha Jisu Khristono, tai Jisu Khristono manmani yagulo borokni swlaijakmung tamo? Aborokno twino chwng o kamini khoroksa chakra, bo bai chwng kok salainai. Tini Sunday, kokti sal, tini kaitho sal. Haste hayung gwnangwino jotono tini Jisu Khristono jara poito khlainai, Christian belong khlainai rok borok tini surilaio o Sunday salo. Chwng je Kaitorno manmani yagulo borok rokni swlaijakmung bobo hai aborokno twino kok salainai. Lamsogo puilano kaka nono chini Kubui Kok TV habanokni mukhungtwi. Puila je Kaitorno manphuru Jisu Khristo eba khe Christian hapmani puila saboni yaktwi hapkha, bobo hai khe mankha? Abo chwng khai Darchoini sikamni KBC ni yaktwi khaiwi chwng mankha ta. Tai bises khaiwi chwng to khwnao, Christian manwino agini tongmung chamung no karwi kaham lama kubui lama himnani, swlaijaknani, abo hai khe chwng nugo, kwbangma lukurokni khugo bo khwnao, sikam rokni kami amchai rogo thangkha khe chwng sasa development hamkrai abo hai rok salaio. Chwng Tiprasa rok bo tabuk Kaitorno, Jisu Khristono manmani yagulo bahai khe swlaijakha, bwswk jora twi tamo wngkha. Tak norok oro 2018 norok mankha hwnkhe norok Jisu Khristono manmani swkang bobo hai nong oro nini poribesh tongmani, ta Jisu Khristono manmani yagulo swlaijakmung jotoni slai kotor kuk abo hai jaga hamkrai wngkha, hamari wngkha, bo jaga nuhur. Kotor hinkhe chwng obo surikha, suriwi chwng obo bagan rok khaikha, rubber bagan rok khaiwi, kuai bagan rok khaiwi, anaros rok kaiwi, obono chwng puisa, obono pharwi puisa rok mankha, manwi chwng aste aste ahai khaiwi nuk rok, building rok tanglaikha ta, obo Kaitorni hamari. Nwng sak baithang kaka, nwng Kaitorno manwi, Jisu Khristono manwi, nini nukhungo le tamo o swlaijakmung nuhurkha na nwng? Ani nukhungo swlaijakmung hinkhai, prothom ang baptisma lagwi, ang to baptisma lamani 85 sono ang baptisma lakha, baptisma lagwi prai ani 5 bosoro waisaswk se ani bwsago kulum phaio. Tai bebakno ani kahamno wngwi phaio, hamkrai khe phaio. Ta ani chwrairokbo pora suna obo class 1 ni waisagwi maidomni rok porikha rikha, obo Kaitorni hamari mankha. Tamo hwnwi uansuk, nongno amse to nong takhuk bukhukni bisingo, norokni bosongni bisingo kwbangmano Kaitorno mayakho, Jisu Khristono mayakho. Nwng manmani yagulo saui mankha, nini agini kubuni nwng je tongwi phaimani no karwi tabuk Khristian hamani yagulo saui mankha. Bo hai nwng muda musuk nini kami amchai noksa nok arini nini takhuk bukhuk rokno Khristian haptung, Jisu Khristono poito khlaithung, musukma rok le todo tong? Tongo. Tamo sanai borokni bagwi? Tamo koimung tongnai? Borokno beraiwi bising bising ang preaching khaiwi sawi tongo, kam khaitani, tai emne baksa khaiwi bazar rogo mui rok, mui kwthwng phaltani rogo Kaitorni kok rok piriwi obo rok sago, ahai khaiwi aste aste borokno khaima khai hamo. Khai chini tai borok joto Christian khaima khai chini para o bobisoro development wngnai. Khai. Tasingo mo Sidung Twisa kamini chakra bai kok salaikha, bo Kaitorno manmani tini to Sunday, chwng jotono saui mano. Haste hayung gwnangwino Sunday kokti sal, kaitho sal, o salo Jisu Khristono poito khlainai, belong khlainai rok surilaio. loblaio, diyailaio. Obo hai kheno chwng oro phaiwi nugwi mankha, o Tiprasa kamio chini Tiprasa bosongni borok Kaitorno manjak, Jisu Khristono manjak, phiyaba uansugwi maya o kamirogo Christian tongo hwnwi tini chwng phaiwi sai mankha. Hwnkhe chwng ani yagra bwkhak nugwi mankha, omo Hachwk Haphar Baptist Association bai naikoljak. Association ni naikolnai president borom gwnang Sir Rasimohan Debbarma sinimung. Borok to deacon sir, borok to political ni leaders bo ya, borok hwnkha khe Kaitor ni leader. Hwnkhe sinimung bo baksa hwnkhe aswk sini glak. Aboni bagwi chwng sinimung rikha, hwnkhe kok salainai. Bo jorani simi borokni Hachwk Haphar Baptist Association songchajakmani. Tai borokni o association ni bisingo kaibwswk motha tong, oborokno no chwng kisa saimanlainai. Lamsogo sir. Kubui Kok TV media no belai khe hambai ma rio, tei o jora o jora rima bagwi bo belai khe hambai, tei Jisu ni mung bai hambai tei chibai yapharo bebak no no, tamni khe tini wngkha kokti sal, bono surimani khulumani sal, o salo norokno manwi bo media rokno manwi chwngno bai baksa thanjakma bagwi bo, chwngno chubama bagwi bo belai belai khe hambai ma rio. Tei tini kokti sal, kok khe chini Hachwk Haphar establish wngmani khai 2012 o October maso. Abo poila chini Hachwk Haphar achaimani ei sal 2012 ni October ei maso. Hwnkhe chini Hachwk Haphar ni under o, SSBA ni under o 34 churches tongo tabuk. Hwnkhe bebak chini abo yango duita district, yang Dhalai district bai Unakoti district, duita district khopjago tabuk chini Hachwk Haphar ni area. Abo, aboni bagwi no oro o Sidung Twisa ni under o Bihokumar Baptist Church, abo chini Hachwk Haphar ni under o no tabuk khopjagwi tongo. Hwnkhe chwng tini aro bono aro chwng naikolna bagwi phaimani daityo tongo ba Hachwk Haphar o ang sak ani mung wngkha Deacon Rasi Mohan Debbarma, ei SSBA president, Hachwk Haphar ni president hisabe tini boni church o chwng visit khlaina phaimani sal. O Sidung Twisa Baptist Church motha o phaiwi sir nwng khoroksa association ni naikolphang president hisabe naikani khlai tongo ba. Puila songchamani borok Kaitorno manmani yagulo tini sak joratwi tamo swlaijakmung rok nuhur kana nwng khoroksa naikolphang wngwi nai tongma ba. Tabuk ang chini deacon Bosonto bini nok nukhungno bo kaisa health o chakri khlaio. Hai phano bo bini, bo Kaitorno manmani pore bo onek changing thangkha. Bini kuai bagan, bini kuai komse kom 5-6 hajar tongo. Bini anaros bagan tongo, phatwi bagan tongo, chakri bo khlaio, duty bo kaham khe khlaio. Jisuni borok rok khai chwng poito kwrak kwsrang wngo. Aboni bisingtwi bo tini o nok rok bo bini building nok rok wng thangbaikha. Bini kuai rok phalai kwbangma rang mano, bo phatwi rok phalai rang mano. Plantation khlai tako, plantation bagan khlaio. Aboni pore bo hai khe no changing thangkha, bini bwsa rok bo tabuk ei college o pori tongo Agartala, bini bwsla khoroksa, ei English honours porikha tabuk choli tongo bini. Amo hai khlai bini bwsajwk song, bwsla song, education rok onek agok thangbaikha. Abo ekmatro Jisuni bisingtwi sombhob. Ebong bo kwthar kaham kubui bisingtwi bo bagan rok khlai, onek kisu bo chakri chikon mikon khlaima bisingtwi bo, bo onek kisu develop khlaikha, bini bwsarok bo lekha pora bo agok baikha. Amo hai khe chwng, amo hai khe chwng change wngo. Aboni pore bo oro para teibo tongo, koyek poribar tongo. Amo hai khe Jisuni bisingtwi ekta change wng thangkha. Abono chini Jisuni thinking. Jisu chwngno muchungjakmani, Jisu chwngno hamjakmani, Jisu chwngno amo hai khe muchungjago. Bini bisingtwi himkha khai, bini bisingtwi chwng tongmung tongkhai, chamung chakhai, nwngmung nungkha khai chwng ekta poriborton thango Bible ni bisingtwi khlai. Elambak chwngno phwrwngmani, o elambak ni bisingtwi chwng tongkhai chakhai, chwng ekta changing thango. O changing ni mari no tini chini deacon Bosonto Tripura. O Sidung Sora o bo tabuk aroni deacon bo. Bini bwskang salogo norokni tabuk norokni association ni under o 34 motha tongo. 34 ni bisingo taibo da bairinani naharmung rok le to tong? Obviously, obviously, obviously. Chwng teibo church fellowship chwng khuluk chengna bagwi chwng kona koni chesta khlai tongo. Kwbangma jaga no chini amo hai khlai communicant rok kwtal kwtal jagao achai kwtal wng tongo. Aboni bisingtwi chwng teibo fellowship rok songchanai. Future o teibo motha rok bridhi wngnai, teibo growth wngnai, teibo chini motha rok bangnai asa khlai tongo. Bwskango chini motha rok teibo bangnai tako. Hambai tako, hambai.